Teman-teman, saya mau menunjukkan kepada teman-teman ini efek mikrofon Bluetooth ya. Ini efeknya ada, kalau nggak salah ada 5 efek suara ya. Oke, langsung kita coba. Kita untuk tombol powernya tekan. The Bluetooth device is ready to pair. Halo, Cek. ini ya sebentar. Halo, cek. 1, 2, dicoba. Nah, ini yang suara normal ya teman-teman ya. Ini suara yang normal. Coba kita ini ya, yang tulisan kelihatan nggak teman-teman? Yang tulisannya rek ya. Ini yang tombol di tengah ini kita tekan 1 kali. Halo, 1, 2, dicoba. Nah, ini efek 1. Kita tekan 1 kali lagi. Halo, 1.